morning, itu Akashvani Kohima. Phuju laga khobor puri ase Imkong Nongla. Naga People's Front, NPF laga Political Affairs Mission, PAM laga delegation pra consultative meeting tu NSCN-K Niki logot Molvom Bosti Bahar Dimapur te jua kali rakhise. Ekta khobor di NPF PAM pra koise ke meeting di tai khan pra Naga political issue di ijat koria, lobole paria aru inclusive solution karne party laga khara di dobara khara koria tu janai dise. Etu di NPF PAM pra NSCN-K Niki group logoti dusra Naga nationalist group logoti buja buji ekta tu banabole bi onurodh korise. Etu pra ako koise ke NSCN-K Niki pra duita group Naga kotha batra kuria groups logoti bi ketia dorkar hobo tetia principle di kotha batra kuribole monjor korise. Eki somoi di NPF PAM pra NSCN-K Niki pra ceasefire renewal kuria di swagat kuri kena India sorkar aru group logoti bi shanti niyom pra solution pabole tai khan pra kam kuria nimiti mon khushi hua janai dise. Union Health Ministry pra koise ki jua 24 ghanta bhitor te India tu sobse fastest desh banai kena dunia te 6 million vaccination tu pungjai dise. Nai Delhi te khobor manu khan logoti kotha kuri Additional Secretary Health Ministry Dr. Manohar Agnani pra koise USA pra 26 din te mark tu pungjise aru UK pra 46 din te 6 million vaccination tu pungjise. Tai pra ko janai dise January 16 tarik vaccination drive lagu kuria pasodi etia tak te 60,35,660 beneficiaries khan logoti COVID-19 karone vaccinate kori loise. Etu majodi 54,12,272 healthcare workers khan ase aru 6,23,390 beneficiaries khan frontline workers ase. Agnani pra ko janai dise jua kali vaccination sessions khan tu 35 states aru Union Territories te jorka korise, jonti 2,23,298 beneficiaries khan logot vaccinate korise. Nagaland te sob milai kena 6771 manu khan te 380 frontline workers khan milai kena jua kali tak te COVID-19 vaccine pra vaccinate kori loise. Eki somoi te state te satta districts te vaccination drive laga dusra bhag tu aji pra shuru kuribole ase. Nagaland te etia sob milai kena 12,160 confirmed COVID-19 cases thaki ase, juntu pra 11,837 tu wapas bhal hoise aru 84 tu active thaki ase. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal pra koise ki nijor labh bisaria group logoti Assam tea laga image tu bia kuribole state laga manu khan pra ketia bi nadibo. Tar pra koise ki Assam te tea sector logoti kisuman bishi lakh manu khan shamil thaki ase aru Assam sorkar pra sabdhan di thaki kena Assam tea opor bia kuribole kam kuria khan na kamyab hobole pura gadam khan uthai dibole ase. Chief Minister pra Dibrugarh te 471 huru chai bagan kuria khan logoti mati pata dia somoi etu koi dise. Union Defence Minister Rajnath Singh pra koise ki Defence Forces te indigenization tu borhai dibole sorkar hi committed ase. Rajya Sabha te likhi kena ekta sawal te jawab di kena Singh pra koise 101 defence items laga production logot joria di pura self reliance kuribole faisla tu uthai loise. Tai pra koise ki etu items khan etia foreign desh pra nanibo aru etu khan tu desh bhitor te hi banai dibole ase. Dusra sawal te jawab di kena Defence Minister pra janaise, desh pra etia tak te 11 Rafale fighter jets khan tu France pra ani loise. Tar pra koise ki etu sal March tak te ginti tu 17 te borhai dibole ase. Singh pra janaise, ahia sal April tak te desh pra sob 36 Rafale fighter jets laga consignment tu France pra pai jabole ase. Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana, PMJDY nichete etia tak te sob milai kena 41.75 crore account khan tu khulai loise. Jontu pra 35.96 crore account khan tu chuli thaki ase. Etu tu Minister of State for Finance Anurag Thakur pra jua kali Lok Sabha te ekta sawal te likhi kena jawab dise. Tar pra koise ki PMJDY nichete bank account tu sob bank branch nohole business correspondent te private sector banks bi milai kena khulabole paribo. Minister pra koise ki public sector banks pra khulai dia PMGDY account laga pura ginti tu 40.48 crore ase aro 14 dangor private sector banks logot thakia khan laga ginti tu 1.27 crore ase. Tai pra koise ki PMGDY niche te accounts kholia khan tu basic savings bank deposit accounts khan ase. Aro desh pra COVID-19 pandemic logote samna kuri thakia somoi te ami khan sob pra hushiar thakibole yad kuri kena tinta asani kodam khan uthai kena face mask pindibole, sabun aro pani pra bar bar hat dhulabole nohole hand sanitizer chulabole aro ekjon pra dusra majo te dur rakhi kena bachi thakibo lage. Aro aji phujur laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase.